Tere tulemast Musta kassitaru lugemisse Kaljukitsed. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 9–15. märts. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No kui ma neid kaarte nüüd vaatan, siis mulle tundub, et teil on nagu see nädal selline mõtiskluste aeg. Et väga tugevalt tuleb mingeid otsuseid langetada. Esimese kaardina on hermit oma lambiga. Et see kaart mulle räägib nagu seda, minu jaoks tähendab ta seda, et te näete kusagil mingit valgust. Ma olen alati öelnud, et lamp hakkab peas põlema ja tuleb mingi lahendus, mida te kaua olete otsinud. Aga kuna tema kõrval on narr, siis tuleb enda julgus kokku võtta, et see esimene samm astuda. Siit edasi tuleb raske koormakaart ja siis tuleb ülempreester. Ja siin alumises reas on karmakaart, mõõkade kaart selle paadiga siin, see on mõõkade 6. Ja siis on siin ka sauade 5. No mis ma oskan öelda? Teil tuleb see selgus, et te peaksite võtma kokku oma julguse ja astuma esimese sammu. Kuna teile tundub, et teie koorem on liiga raske, tähendab, mulle tundub seda, et te liiga palju nagu olete enda õlgadele võtnud. No ikka kas heast südamest või siis suurema raha teenimise eesmärgil või üldse sellepärast, et olete hea inimene. Et te kuidagi olete väsinud. Ja ülempreester räägib sellest, et te peaksite leidma tasakaalu enda vaimse ja füüsilise olemise või vahel. Et kui te nagu oma vaimu ei puhka ja kogu aeg tööd rabate, et siis te teete iseendale liiga. Et see koorem, võib-olla te mõtletegi, et see üks samm astuda, et millestki loobuda. Et mingisugusest ülesandest oma elust loobuda, no millest te saate loobuda. Või siis seda nagu kaalute seda, et võib-olla saate nagu neid delegeerida, et anda kellelegi teisele täita mõni ülesanne oma elus. Et ülempreester soovitab teil tõsiselt kaaluda. Kaaluda seda, et teil oleks tasakaal. Ja, et teil oleks tasakaal, et te nagu enda füüsilist keha üle ei koormaks. See tundub mulle kaljukitsede selle aasta probleem, et liiga palju rabatakse tööd teha, unustatakse ise ennast ära ja puhkamine. Aga alumises reas on karmakaart. Karmakaart tähendab minevikus reisimist. Ja mulle tundub nagu see, te mõtlete millegi peale minevikus, mille pärast, see on nagu mingisugune sisemine võitlus. Te mõtlete nagu selle peale, kas see õppetund nagu on nüüd läbi saanud, kas see õppetund on lõppenud või teil tuleb veel üks peatükk selles mineviku võitluses läbida. Et kuidagi nii, sest siin on võitluse kaart ja siin on nagu see paadiga mõõkade vedamine, see on kas põgenemine või millegi poole minemine. Et mulle tundub, et te nagu tahaksite põgeneda selle mineviku võitluse eest või minevikus juhtunu eest, aga mineviku eest me ei saa põgeneda. Me ei saa põgeneda ka iseenda eest, et need õppetunnid, mis meile on siia elus kaasa antud, millega me siia oleme tulnud, mille me ise oleme tegelikult endale võtnud õppida, et need õppetunnid tuleb ära õppida selles elus. Need lihtsalt tuleb ära õppida ja siin ei saa põgeneda kuskile. Et kui te olete nii kaugele juba jõudnud oma elu ja õppetundidega, siis võtke julgus kokku ja minge edasi. Et saavad need õppetunnid meie elus läbi ja siis tuleb võib-olla see vabanemise tunne, et midagi on ära tehtud, midagi on saavutatud ja võib edasi liikuda. Aga nädala kokkuvõtteks et teil tuleb selgus millegi suhtes, ilmselt siiski oma koormat kuidagi peaksite te kergendama, leidma tasakaalu ja kaaluge siis seda
kuidas nende minevikus juhtunud asjadega, mille pärast tuli kõvasti võidelda, et kuidas nendega on. Kas need on teie jaoks läbi saanud või tuleb veel üks peatükk läbi teha enne, kui need läbi saavad? Aga mina soovin teile sellesse nädalasse otsusekindlust ja julgust see samm astuda. Et julgust et võtke see julgus kokku, astuge see esimene samm, seesama, mille peale te mõelnud olete. Astuge see samm. Tehke see samm ja kõik edasi läheb juba iseenesest paika. Et tulgu teil selline otsusekindel ja tore nädal. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.